Wel, croeso nôl i gylch y gwartheg. Dydd Llun y sioe fawr wrth gwrs yw diwrnod y gwartheg beef gyda'r Pencampwriaeth fawr i ddod nes mlaen prynhawn yma. Ond nawr yma ynghylch y gwartheg yn nosbarth y Limousins. Maen nhw'n chwilio am Pencampwriaeth y Limousins. Yndyn nhw, Caryl Haf a Glwswrw. Ffordd da. Pencampwriaeth y gwartheg fan hyn nawr y buwchod ynddo fe sydd o flaen y beirniad. Ie, mae sawl un gwahanol yn y dosbarth yma, sawl un gyda llo a reit nôl lawr i'r heffrod ifanc, felly maen nhw wir yn edrych am brenhines y sioe yn dyn nhw. Ydyn wir, a mae yna drawstoriad fel wedys di arbennig o wartheg yn y dosbarth yma. Ond i fi, dwi'n meddwl, mae'r un yn y canol fyna nawr. Mae wir yn sefyll mas. 3-1-2-8, Paul Dawes wrth i ffen hi. Mae hon yn heffer special, welon ni hon yn gynharach yn dod, a oedd hi mor arbennig pryd hynny'n doedd. Mae'r hyd o'r dyfnder, mae'r stael gyda hi. Na, yn bendant mae hon yn un. Bydd siawns da iawn dy hi i fod yn Pencampwriaeth. Achos heffer ifanc yw hi, o hyd wrth gwrs yn dyfe. Wedi i geni rhwng y cyntaf o Awst 2019 a diwedd Mehefin 2020, felly maen nhw yn heffrod ifanc o hyd yn dyn nhw. Ydy. Na, bydd hon yn un i'r dyfodol yn bendant, felly bydd llodau wrth i chos erbyn blwyddyn nesaf, ond na, byddwn ni'n gweud. Ac enw hwnna yw Dinmo Perfection. Mae yn berffaith, byddwn ni'n gweud. Cytuno, fi'n cytuno. Mae'r dosbarth i gyd a gweud y gwir mor safonol. Mae safon y gwartheg yma yn eithriadol uchel. Ydy, a mae'n esiampl perffaith o beth byddech chi yn edrych am mewn fiches. Mewn buwch ar gyfer fiches signo. Ydy, bendant, mae'r pŵer yna, mae'r hyd yna, y siap, mae'r top yn dda, mae'na ddyfnder yna. Holl nodweddion y bryd fi'n credu hon sy'n dangos e ar y gorau. Ydy, mae'n dangos i hunan yn dda hefyd, yn ogystal â hynny, yndw i? Wrth i ni weld y beirniad, Jonathan Watson o Northumberland yn bwrw ati gyda'i waith. Mae fe wedi edrych ar hi sawl gwaith. Mae fe'n dyn ôl ati o hyd, yndw i? Mae'n sefyll mas yn y canol fi'n credu, achos mae'n gwmynt yn fwy na'r lleill yn dwi. A hi sy'n wedi mynd ar cardau goch. Caryl, o'n i'n iawn y ddoi hwnnw ni. Elli di ddim ame a'i benderfyniad, elli di ddim dadle a'i benderfyniad, elli di ddim ame mai hon yw'r gorau yn y dosbarth yma yn y Pencampwriaeth yma, Pencampwriaeth. Mae'n siŵr bod hon wedi cael llwyddiant yn y sioe a mae'n mynd trwy'r haf wrth i golwg i nawr. Mae'n eithriadol, felly beth sy'n digwydd nawr bobl? Maen nhw'n dod ar heffer oedd yn gilwobr i hon yn y dosbarthiadau yn gynharach heddi i weld os mae hon fydd yn mynd ar gilwobr yn y Pencampwriaeth yma. Felly bydd hi'n ddifur i weld os mae hon fydd Pencampwr hefyd. Maen nhw'n debyg iawn, hon chydig bach fwy tywyll ar yr un beth am hwn i'n dyfe. Yr un fath o teip a steil byddwn ni'n gweud o'r un mae wedi dewis. Ie, yn bendant. Pencampwriaeth yn barod. Mae'n edrych arni. A 3-1-3-1 yn berchen i Thor Atkinson. Maen nhw wedi teithio o Loegr i fod yma. Thor a'r teulu wedi cael sioe hynod o lwyddiannus wythnos diwetha yn y Great Yorkshire. Gyda'i wartheg a'i fywch, y blond yn dyfe. Enillo nhw'r brif Pencampwriaeth beef. Ond y gilwobr wedi mynd i 3-1-2-4. Frogmore. Christopher White a Frogmore Petuna. Mae hon yn digon tebyg i beth sy'n Pencampwriaeth yn barod byddwn ni'n gweud, cystadleuaeth da. A llo wrth i chwti hefyd. Chi sy'n gweld beth mae'n cynhyrchu. Yn union. Digon lleithog, werth i'w gweld. Felly, Pencampwriaeth y buwchod felly. Yn ysbarthiad yr Limousin wedi dod i ben. A mi fydd Dinmo Perfection yn mynd ymlaen i brif Pencampwriaeth y gwartheg beef nes ymlaen. A fydd hi'n go agos at y brig sy'n ni'n meddwl.